ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō kiate koe koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻo e ʻAfiona, ʻi hono fakaongo mai ʻi he Tohi Tapu. Mau kole ke ke fakamolemole ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamolū homau ngaahi loto maka, koeʻuhi ka lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ke ne hanga ʻo liukava ʻemau ngaahi moʻui. Liliu kimautolu ʻa e meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki, ke fakahōifua ki hoʻo ʻAfio. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ai pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻohake atu pē mei he fale ni ke tā muʻomuʻa ʻo maʻu palu. Fakahoko atu ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ko eni pea mo e lotu Tohi Tapu, pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tuku ke tau aʻusia e ʻuluaki Sāpate ko eni ʻo e māhina hono 10, fonongaʻanga ʻo e taʻu ko eni, pea fakatauange ʻoku tokamālie e tapu kotoa pē ʻoku mou meʻa mei ai, houʻeiki mo e kāinga, tau fakafelongoaki ʻetau polokalama, ʻoku taau maʻu pē mo kitautolu ha fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fou ai he moʻui, kinisi pē kitautolu ʻe he ʻOtua pea ne ngāue pē ai ke fakaofiofi kitautolu kiate ia, koeʻuhi ke fai ai hotau fakamoʻui. Kae kehe, tau fononga eni he tohi Hepelū, pea tau aʻu mai eni kia Hepelū vahe 4, tau kiʻi break pē heʻetau polokalama kuo hili, ko e tau sio ki he tuʻunga e fakamatala e Tohi Tapu ki he houʻeiki fafine, ko e māhina Sepitema, ko e māhina ia houʻeiki fafine. Kae kehe, tau foki mai ke hoko pē ʻetau talanoa he tohi Hepelū. Pea ko Hepelū vahe 4, ʻoku ne hanga ʻo huluʻi mai kiate kitautolu ʻa e maama ʻo ʻitāniti. Ko e mālōlōʻanga fakasāpate ʻo e ʻOtua, kuo ne tala kiate kitautolu ʻi he ongoongolelei. Pea ko e fakakaukau ʻe fā, ʻoku ou hanga ʻo fokotuʻu ʻi he Hepelū vahe 4, foʻi vahe ko ia, pea ʻoku ou fakaʻamu ke tau fononga ai. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē ni: ʻOku kei tuʻu pē ʻa e palōmesi ke hū ki he mālōlōʻanga fakasāpate ʻo e ʻOtua, he kuo tala kiate kitautolu ʻa e ongoongolelei. ʻA ia ko e veesi 1 pē ki he 5, kau lau atu. ʻA ua. Ko ia, neongo ʻoku toe pē ha palōmesi ke ta hū ki he mālōlōʻanga, ke tau manavahē muʻa naʻa faifai pea hā kuo tōmui hamou tokotaha. He ko kitautolu foki kuo tala ki ai ha ongoongolelei ʻo hangē ko kinautolu, ka ko e lea ʻo e ongoongo naʻa nau fanongo ki ai naʻe ʻikai ʻaonga ki he faʻahinga ko ia, ko e ʻikai fakataha kinautolu ʻe heʻenau tui mo e kakai naʻe tuitala ki ai. He ʻoku ta hū ki he mālōlōʻanga ʻa kitaua naʻe tui, ʻo hangē ko ʻene folofola: ʻA eni ʻoku fuakava ai ʻi heʻeku ʻita, ko au ē haʻanau hū ki hoku mālōlōʻanga, neongo kuo ʻosi e ngaahi ngāue talu mei he fokotuʻu ʻo māmani. He kuo ne folofola ʻi ha potu ʻe taha ʻi heʻene lau ki he Sāpate ʻo pehē: Pea naʻe mālōlō ʻa e ʻOtua ʻi hono fitu ʻo e ʻaho mei heʻene ngaahi ngāue kehekehe. Pea ʻi he potu tohi ko eni ʻoku ne toe folofola mai: Ko au ē haʻanau hū ki hoku mālōlōʻanga. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku kamata pē e vahe 4 tala mai kiate kitautolu kei tuʻu pē palōmesi ko e hū ki he mālōlōʻanga. Ko e meʻa fakaofo foki ia. Fakamatala ʻe Teutalōnome vahe 12 ʻo pehē, te mou hū ki he fonua ko eni ʻe fakamālōlō ai kimoutolu ʻe he ʻOtua. Lolotonga ʻenau nofo he fonua ko ia, fonua ʻo e talaʻofa, naʻe talaʻofa ki ai ʻa ʻĒpalahame, fonua ko eni ʻoku maʻu ʻe ʻIsileli he ʻaho ni, ʻa eni ʻoku fakafekiki ʻa māmani ʻo pehē tokua ia, tokua ko e fonua ʻo e kau Palesitaine. ʻOku ʻikai moʻoni e tala ko ia, pea ʻoku ou fakaʻamu pē tautolu ko e Kalisitiane, tau ʻilo e folofola, ko Sēnesi vahe 18, Sēnesi vahe 15. Naʻe palōmesi ʻe he ʻOtua e fonua ko eni. ʻOku lahi ange fonua, kau ai ʻa Kasa, kau ai Siutea mo Samēlia, ko e konga fonua kotoa ia ʻo ʻIsileli, mei he vaitafe Soatani ki he Tahi Metiteleniane. Ko e kiʻi konga siʻi pē ia e fonua ko ē naʻe fakamatala ʻe he ʻOtua ʻe ʻonautolu. Kae kehe, naʻa nau nofo he fonua ko ia, ko e fonua ʻoku tala ʻe Teutalōnome vahe 12. Tokua ko honau mālōlōʻanga, lolotonga ʻenau nofo ai. Kuo toe lea ʻa Tēvita ia he Saame 95 ʻo ne pehē kiate kinautolu, ko e ʻaho ni pē. Ko e ʻaho ni pē. Kapau ʻe ʻikai te mou fakaongo ki hono leʻo, ʻe ʻikai te mou hū kimoutolu ki hono mālōlōʻanga. ʻA ia, mahino leva kiate kitautolu ai, ko e lolotonga ʻenau nofo he fonua ko ē naʻa nau pehē ko e mālōlōʻanga. Tā ko e mālōlōʻanga ʻa ia naʻe palōmesi ʻe he ʻOtua kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ke maʻu ia ʻi māmani, ʻoku ʻikai ko ha fonua ia ʻe maʻu ʻi māmani. Ko e ʻoku taau mo kitautolu ke fakatokanga, ʻoku foki fai ʻetau kiʻi holiday, ko ʻetau ō ke kiʻi mālōlō. Sai ʻaupito pē, fai pē ʻe Sīsū e ngaahi meʻa pehē, Kae ʻoua te tau ʻamanaki ʻe ʻi ai haʻatau mālōlōʻanga ʻi heni. Lea ʻa Tēvita he Saame 95 ʻo mahino kiate kitautolu tā ko e fonua ia ʻo e mālōlōʻanga. ʻA ia naʻe talaʻofa ki kia ʻĒpalahame, kia ʻAisake, kia Sēkope, ki he matakali ʻe 12 ko eni ʻo ʻIsileli ʻenau fononga he toafa, tā ko e fonua fakalangi ia. Moʻoni pē ʻoku talamai ʻe he fononga atu ʻeni ki he Hepelū vahe 11, ʻe talamai leva ia kiate kitautolu he veesi 8 ki he 10, naʻe nofo ʻāunofo pē ʻa ʻĒpalahame ia mo Sēkope pea mo ʻAisake mo Sēkope ʻi he fonua ko ē naʻe pehē ko e fonua ia ko ē ʻe ʻange moʻonautolu. Koeʻuhi he naʻa nau nofo ʻamanaki nautolu ki he fonua mo e kolo naʻe fatu ia ʻe he ʻOtua, ko e ʻOtua ʻa hono tufunga lahi. Kae kehe, ko e fonua ia ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ko e mālōlōʻanga faka-Sāpate. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē au ʻe kāinga, mahino kiate kitautolu ʻoku ʻikai haʻatau mālōlōʻanga ʻotautolu ʻi heni. Moʻoni pē talanoa ʻa e punake, ko e mālōlō ia, mālōlō ʻe toki hoko ʻi he, ko eni ko e fakaongosia pē, pea mo e fakamafasia, ngaahi meʻa ʻoku fakaʻuhinga e fakaafe ko ē ʻa Sīsū kiate kitautolu, haʻu kiate au kimoutolu fakaongosia mo mafasia, te mou maʻu ha mālōlō. So, mālōlō maʻu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ko e mālōlōʻanga ko ia ʻa Sīsū Kalaisi, ko e mālōlōʻanga fakalangi ia ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Hepelū vahe 4. Kei tuʻu pē palōmesi. Veesi ʻuluaki talamai, kei toe pē palōmesi ke tau hū ki he mālōlōʻanga, ka ke tau manavahē muʻa naʻa faifai pea tau hā kuo tau tōmui, pe kuo tōmui ha foʻi tokotaha. Sio ki he mahuʻinga. Tonu ke tau siviʻi ʻetau moʻui, naʻa tau tōmui koā kitautolu. He ko e hā, veesi 2. He ko kitautolu ko eni, ʻatautolu ko eni kuo tau fanongo mo kitautolu ki he ongoongolelei, naʻa tau fanongo ki he vahe 2 Hepelū, ʻa e tala ʻo e fakamoʻui, ʻa e meʻa naʻe talafono ʻaki ʻe Sīsū Kalaisi, fanongo ki ai e kau ʻaposetolo, pea naʻa nau malangaʻi mai ʻo fanongo ai e tangata ko eni, ko haʻana tohi Hepelū, ʻo ne tohi ai e foʻi malanga ko eni, ko e foʻi malanga foki eni. ʻA e tohi ʻe Hepelū vahe 4, ko e foʻi malanga kakato ia. ʻOmai ia kiate kitautolu, fakamānavaʻi, ko e tohi ia ʻo e moʻui. Kae kehe, ko kitautolu kuo tala ki ai e ongoongolelei ko ia ʻo e mālōlōʻanga. Hangē ko kinautolu ko ē naʻe ʻi toafa. ʻA ē naʻa nau fononga mai ʻo nau ʻahiʻahiʻi e ʻOtua ʻi Masa, ʻi Melipa, ʻosi naʻa nau mamata he ʻaho kotoa pē ki he mana fakaofo ʻa e ʻOtua. ʻEne fafanga kinautolu ʻaki e mana he pongipongi. ʻEne hanga ʻo fakapuna mai e vai mei he fuʻu loto maka ko ē ke nau inu ai. ʻEne ʻomai ʻenau kiki he efiafi kotoa pē ko e kueili ke nau kai ai, mā mo e kueili, ʻaho kotoa pē taʻu ʻe 40. Mo e ʻuluaki talaange ko ē ʻe he ʻOtua ko ē kia Mōsese ko ē te ne fafanga kinautolu. Pea folofola ange, fakatau folofola kia Mōsese ki he ʻOtua, ko Nōmipa vahe 11 eni. Sihova, kapau te mau tāmateʻi kātoa ʻemau fanga manu ko e ʻaho pē ia ʻe ua. Pea tō ai e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tonu ke tau falala ki ai. Fakanounou ko ē e nima ʻo Sihova ke fai ha tokoni. ʻOku ʻikai ke fakanounou e nima ʻo Sihova he fuʻu loto toafa. Kae kehe, naʻe tala e ongoongolelei ko ia kia kinautolu. ʻA e ongoongolelei ko ē ʻo e mālōlōʻanga, ka talamai he veesi 2, ka ko e lea ʻo e ongoongo ko ia naʻa nau fanongo ki ai, naʻe ʻikai ʻaonga ki he faʻahinga ko ia, ko e ʻikai fakataha kinautolu heʻenau tui, pea mo e tui tala ki ai. Naʻe ʻikai ke nau tui ki he ongoongolelei, naʻe ʻikai ke nau tui kinautolu ki he mālōlōʻanga. Ko e hā ko ē naʻe fekau ke nau hū ki he mālōlōʻanga? Naʻe ʻave nautolu e kau asiasi. Foki mai e kau asiasi ʻo talaange, ʻō, ko e fonua ʻoku ʻave kitautolu ʻe he ʻOtua ki ai ke tāmateʻi. Sio ki ai. ʻOku hangē pē kiate au ia ʻi he ʻaho ni, fakakaukau e kakai kotoa pē ia, tokua ko e moʻui pē eni ia. Naʻa mo e fai e lotu, fanongo ai pē au ki he talanoa pehē, ʻoku ou fai e ngaahi ngāue ko ē, koeʻuhi ko kimoutolu, ʻeku fānau, koeʻuhi ke mou monūʻia. Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou fai he lotu, ko e lea ia tokua ʻa e ongo mātuʻa ki he fānau. ʻOku ou fua e ngaahi kavenga mo e tauhi e ngaahi meʻa koeʻuhi ke ʻi ai hamou monūʻia ʻi ha ʻaho. Pea ʻoku siofi leva ʻe he fānau ia tokua ko e ʻaho ni kuo nau nofo muli, pea ko e ʻaho ʻenau ngaahi feituʻu ai, pea ʻoku ako lelei ʻenau fānau ʻi muli tokua ko e meʻa ai. Sio ki heʻetau hanga ʻo fakamatelieʻi ʻa e mālōlōʻanga ko ē mo e tāpuaki ko ē ʻa e ʻOtua. Tau ō tautolu ʻo fai e lotu ko ʻetau mānumanu ki he ngaahi koloa ʻo e māmani ko eni. Ko ʻetau fakaʻamu ke ongo, ke ō lelei pē ʻetau meʻa ʻi māmani. Manatuʻi, ko e kakai ia fakatau ki heli. Ko taivasi ia. Naʻe folofola ki ai e ʻOtua, talaange ki ai ʻi heli. Fakamolemole, ʻa ʻĒpalahame. Talaange ʻe ʻĒpalahame ki ai, manatuʻi naʻa ke maʻu kotoa pē ho ngaahi lelei ʻi he moʻui, ʻo kei moʻui. Sio ki ai, tau feinga tautolu ke maʻu e ngaahi lelei ʻo taivasi. Pea ʻoku tautolu meʻangāueʻaki e lotu, ʻoku hoko e lotu ko e meʻa fakatupu koloa pē tokua. Ko e meʻa pē ke ʻalu hoku kiʻi foha ai ʻo maʻu e faingamālie ke ʻalu ʻo ako faifekau ʻi ʻAmelika pe ko fē, ʻo tokoniʻi ʻene ako tokua ai, tokua ko e ʻuhinga ia ʻeku faifekau. Pe ko au eni ʻoku ou faifekau pule, pe ko e hā e fuʻu lakanga māʻolunga ʻo e siasi ʻoku ou tuʻu ai tokua. Sio ke tau nofo, ʻetau moʻui kuo pule e fonua lelei ia meiate kitautolu. He tau nofo tautolu ni ka ko e ʻuhi kiate kitautolu ʻe Hepelū. Ke ʻoua naʻa tau hangē tofu pē kitautolu ko e kiʻi kakai ko ē naʻa nau tō ʻi toafa. Manatuʻi ko e meʻa naʻe hoko. Ko e ʻuhi ke nau taʻefie fanongo ko ē ki he ongoongolelei ko eni. Pea ʻikai ke nau tui tala ki ai. Ke nau ō ʻo maʻu e fonua ko ē naʻe palōmesi. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekau te nau fononga, ko e ʻaho ʻe 40 ko ē naʻa nau ō ai ko ē ʻo fakasio e fonua. Ko e ʻaho ʻe taha ki he taʻu ʻe taha te nau fononga ʻi toafa kae ʻoua kuo ʻauha kotoa, toʻu tangata talangataʻa ko ia. Naʻe ʻikai hū ha taha ia ai ki he fonua ko ē naʻe lau ko hono mālōlōʻanga ʻi māmani. Pea ʻoku toe fakatokanga ʻe Tēvita Saame 95 ki he mālōlōʻanga fakalangi. ʻE ʻikai hū ha taha ki ai. Ko e ʻaho ni pē kapau ʻe ʻikai fakaongo ki hono leʻo. Talamai ʻe he veesi 3, ʻoku ta hū kitaua ʻa kitaua ʻoku tui. Hangē ko ʻene folofola, ʻa eni ʻoku fuakava ʻe heʻeku ʻita, ko au ʻe haʻanau hū ki hoku mālōlōʻanga. Neongo kuo ʻosi e ngaahi ngāue talu mei he fokotuʻu ʻo māmani. ʻA ia, ʻosi fokotuʻu e mālōlōʻanga ʻo Sihova talu mei hono fokotuʻu ʻo māmani. Naʻe fokotuʻu fakakū. Veesi 4. He naʻa ne folofola ʻe he potu ʻe taha, heʻene lau ki he Sāpate ʻo pehē, pea naʻe mālōlō e ʻOtua ʻi hono fitu ʻo e ʻaho mei heʻene ngāue kehekehe. Fitu ʻo e ʻaho. ʻIkai ko ʻetau fakakaukau ko e ʻuhinga ia ki he ʻaho hono fitu ki he Sāpate, talamai ʻe Hepelū. ʻIkai. Ko e mālōlō ko e ʻaho hono fitu ko ē ʻa e ʻOtua ko e kamataʻanga. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ne hanga, ʻoku ne fokotuʻu ia ʻa e mālōlōʻanga faka-Sāpate. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻaho valu. Ko e ʻuhinga kapau naʻe ko e ʻaho pē hono fitu, ʻe ʻi ai e ʻaho hono valu. Ko e ʻuhinga e ʻaho hono fitu pea ngata ai. He ko e fononga ko ē, e fononga ʻo taimi. ʻUluaki ʻaho, ʻaho hono ua, ʻaho hono tolu, ʻoku ngata ki he mālōlōʻanga faka-Sāpate ko eni. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu talu mei he kamataʻanga. Pea ne mālōlō ai ʻi hono ʻaho fitu ʻi he ngaahi ngāue kehekehe. ʻA ia kāinga, ko hono ʻuhinga ʻetau tauhi ʻa e Sāpate ke tapu. Ke māʻoniʻoni, tuʻu heʻetau konisitūtone, tuʻu he Tohi Tapu. Ko hono ʻuhinga ke tau fakamahino ʻoku ʻikai ko ʻetau lotu pē koeʻuhi ke tau monūʻia ʻi māmani, ke tau nofo lelei, pea tau tuʻumālie, pea tau ō ki muli tokua ʻo nofo ai hotau ngaahi ʻapi ai, pea ako lelei ʻetau fānau, pea maʻu ai tokua e kiʻi sēniti ko ē ʻoku ʻikai ke maʻu. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia. Ko e meʻa naʻe teu ʻe he ʻOtua he kamataʻanga ko e mālōlōʻanga faka-Sāpate ko eni. Talanoa ki ai ʻa Tēvita Saame 95, naʻe ʻikai aʻusia ia he fuʻu toʻu tangata. Manatuʻi e fuʻu toʻu tangata kotoa ko ē naʻe haʻu mei ʻIsipite. Foʻi toko ua pē naʻa nau aʻu. Kēlepi pē mo Siosiua. Talamai ko kinaua, naʻe ʻi ai ha laumālie ia naʻe kehe ʻiate kinaua. Naʻa na molomolo muivaʻe, loto kotoa, laumālie kotoa, ivi kotoa ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Sio ki ai, toe talamai leva ʻe he potu tohi ko eni, ko au ē haʻanau hū ki he mālōlō. ʻA ia ʻoku tau fakatokanga kitautolu ke taʻefie fakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē au ke fakatokanga kitautolu. Tau lea maʻu pē tautolu ki he ngaahi meʻa ko eni ko e fakasōtoma, malanga kakai fefine, ka ʻoku ou fakatokanga kitautolu ki he meʻa ko eni ko e lotu tuʻasino. So, tau lea ai ke mahino kiate kitautolu ko e lotu ia ʻoku hangē ha kiʻi tokotoko pē ia ke tokoniʻi ʻaki kitautolu ke aʻusia e meʻa ʻoku tau maʻu. ʻA e kiʻi finemotuʻa ʻo mau siasi, naʻe haʻu mau lotu, lotu, lotu ke ʻomai ʻene kiʻi fānau ke nau ō mai ki, pea faifai ʻo tali ʻe he ʻOtua ʻemau lotu. ʻOmai ʻene kiʻi fānau. ʻIkai toe tokanga mai ki he lotu. Sio, hoko pē, kapau ʻe hanga ha taha ʻo pehēʻi koe. Kapau ʻe lava ha taha kiate koe ʻo meʻangāueʻaki pē ia koe koeʻuhi pē ko hoʻo koloa, ko ʻene maʻu pē ia ʻene meʻa, pea ne hanga ia ʻo lavakiʻi koe, pea te ne liʻaki ʻe ia koe. ʻOku ou tui te ke ʻita lahi ʻaupito e fai pē ʻe ha taha kiate koe. Ka ʻoku tau fai pē ʻe tautolu ki he ʻOtua. Ko e, ʻoku ʻikai ke tau falala kitautolu ki heʻene folofola, tau meʻangāueʻaki pē tautolu ʻene folofola ke aʻusia e meʻa ʻoku tau loto ki ai. Ke fai e meʻa ʻoku tau, ko ʻetau fakaʻamu tautolu ke nofo lelei pea hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻatu pē kia koe ke ke nofo heni he maama ko eni, pea ke mate ʻo ʻalu ki heli. Koeʻuhi he ko hoʻo moʻui ʻaʻau ia, ko hoʻo lotu ʻaʻau, ko e fai pē ia ke fakatuʻumālie koe ʻi he maama ko eni, ʻai pē ia tokua ke lahi e ʻuhi ki hoʻo kiʻi fanga kiʻi monumanu tapu mo houʻeiki. Ke foha hoʻo manioke mo hoʻo ʻufi mo e meʻa tokua ke fua ʻaki e kavenga siasi. Mou sio ki heʻetau fakamatelie ʻoku fai. ʻOku ʻikai ke toe aʻu ʻetau sio ʻatautolu tokua ki he mālōlōʻanga ʻoku talamai ke tau fakaongo ki he folofola. Pea ʻoku tau liʻaki ʻetautolu e folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ʻoku liʻaki ai ʻe he siasi e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nau tokanga nautolu, nau tokanga pē nautolu ki he moʻui ʻo e maama ko eni. ʻOku ou fiemaʻu ke u uki kimoutolu. Kapau ʻoku ke nofo ʻi ha siasi ʻoku ʻikai ke fafanga ai ho laumālie ʻoʻou, ko e meʻa pē ʻa e siasi ʻoku fai ko hono fakatetenga koe hoʻo paʻanga mo e koloa ke fai ʻaki e meʻa ʻoku nau loto ki ai. Mavahe mai koe. Haʻu koe ki he lotu Tohi Tapu. Ke tau lotu ai koeʻuhi ke fakahinohino fakalelei kimoutolu folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa ʻuluaki ia. Kei tuʻu pē palōmesi ke hū ki he mālōlōʻanga. He kuo tala mai kiate kitautolu ʻe he ongoongolelei, ko e ʻaho ni pē, ko hono ua ia. Ko e ʻaho ni pē ʻa e faingamālie ke ta fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua ʻi heʻene folofola, koeʻuhi ke ta hū ki he mālōlōʻanga faka-Sāpate ʻo e ʻOtua. Veesi 6 ki he 10, Hepelū vahe 4, fanongo pē kau lau atu. Tā ʻoku kei toe ha niʻihi ke hū ki ai, ki he mālōlōʻanga. Pea ko kinautolu naʻe tomuʻa tala ki ai ʻa e ongoongolelei, naʻe ʻikai te nau hū ki ai koeʻuhi ko e talangataʻa. Ko ia, ʻoku ne toe kotofa ha ʻaho ʻo pehē, ko e ʻaho ni pē. Ko ʻene folofola ē ʻia Tēvita, kuo hili ha taimi ko futu. ʻO hangē ko ē naʻe lau ʻanenai, ko e ʻaho ni pē, kapau te mou fanongo ki hono leʻo, ʻoua naʻa fakafefeka homou loto. He ka ne fakamālōlō kinautolu ʻe Sīsū ʻa ia ko Siosiua, pehē ne ʻikai te ne toe folofola kimui ki ha ʻaho kehe. ʻA ua, pea tā ʻoku toe pē ha mālōlō faka-Sāpate maʻa e kakai ʻa e ʻOtua. He ko ia naʻa ne hū ki hono mālōlōʻanga, naʻa ne mālōlō ʻe ia foki mei heʻene ngaahi ngāue, ʻo hangē tofu pē ko e ʻOtua mei haʻana. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio, ko e ʻaho ni pē. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe folofola ko ē ʻe Tēvita, ʻoku kei tuʻu pē ʻaho ni, ko e ʻaho ni pē, kapau te mou fakaongo ki hono leʻo. Sio, ko hono ngaahi, ko e meʻa ʻoku tala mai ʻe he ongoongo, ʻa e kosipeli kiate kitautolu, ʻa e pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e fakamoʻui ko ē ʻoku tau aʻusia, ko e meʻa ʻetau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ʻea ia ki he meʻa kotoa pē ʻa e ʻOtua, koloa kotoa pē ʻa e ʻOtua. Tā ʻoku kei toe ha niʻihi ia ke hū ki he mālōlōʻanga, ko ʻene ʻikai ke hū kinautolu naʻe tomuʻa tala ki ai ʻa e ongoongolelei, koeʻuhi ko ʻenau talangataʻa. Kāinga, ʻoua te mou talangataʻa. Folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke foʻi ʻa e lea kiate kimoutolu ʻe kau finemātuʻa, ʻoku mou malanga, ʻoku mou ʻita mai kia au, mai ki faifekau Penitekosi, tala mai pē kiate au, ʻoku lea tokua, ko e tokua ʻoku ʻikai ko e meʻa eni ʻa e Laumālie ʻoku ou tala atu. ʻOku ou tui au ko e faifekau Penitekosi ko eni, ʻoku faifekau hono finemotuʻa ʻoʻona ia. Ilifia talaange finemotuʻa ke tuku ʻene faifekau mo ʻene malanga. ʻOku haʻu ia tala mai tokua, ko e meʻa ʻa e Laumālie tokua ke malanga pē finemātuʻa ē. Mou toe fakafoki hoʻomou malanga, kole ki he ʻOtua ke fanauʻi foʻou hoʻomou moʻui. Koeʻuhi naʻe ʻikai hū e kau talangataʻa. Haʻu ia kia Mōsese, kiʻi talangataʻa siʻisiʻi pē ʻa Mōsese naʻe fai. Koeʻuhi naʻe fekau ke ʻalu ʻo lea ki he maka, ʻalu ia ʻo taʻemaka. Sio, naʻe ʻalu pē ia, naʻe ʻalu pē ki he maka, ko e meʻa ko ē naʻe fekau ke fai ki he maka, naʻe ʻikai ke ne fai ia. Sio, ko e talangataʻa ko ē ki he ʻOtua, ʻe ʻikai hao. ʻOku ou fakaʻamu pē au ke toutou uki kimoutolu. Moutolu, mou nofo ʻi lotolotonga e ngaahi siasi, talia fakasōtoma, pea naʻa ku sio he mītia sōsiale ki he ʻafio hotau tuʻi he malanga ʻa e palesiteni ʻo e siasi ko eni ʻoku tui ai ʻoku nau tali fakasōtoma he fonua ni. Kāinga, ʻoku ou ongoʻi au ʻoku maninia ʻeku moʻui, ʻeku mamata pehē. ʻOku lea ʻetau himi ke mou poupou ki he lotu. Tau kole ki he ʻOtua ke poupou ki he lotu ʻo maluʻi ʻa Tupou. Kapau leva ko Tupou ē kuo afe ia ke fanongo, ke fiefia pē he tangutu, fanongo he malanga ʻa e palesiteni, ʻe fefine, ʻe siasi ʻoku nau poupou kinautolu ki he fakasōtoma. ʻE fēfē hotau fonua? Ko hai te tau toe hanga ki ai? Kuo fakatokanga hotau fonua he 2022, ʻe pā e moʻunga afi, ʻoua te tau pōlepole pē pe ne tau hao, ʻoua. Ka tau vakavakai lelei kiate kitautolu, ka tau tokanga, he koeʻuhi ko e talangataʻa, ʻikai hū ha taha ia. Tapu pē mo ʻEne ʻAfio, fakaʻamu pē au ia ʻe tuʻu maʻu ʻa Tupou mo hono fale. Tohi Tapu, ko e meʻa ē, ko e meʻa naʻe hū ai e kau meʻa, ko e meʻa ʻoku uki ki ai. Ko e ʻaho ni pē, so ko ia ʻoku toe kotofa eni ha ʻaho. Ko ia naʻe ʻikai hū e kau meʻa ko ē naʻe ʻomi ko ē ʻi he toafa. Mo e kau meʻa ko ē kuonga ʻo Tēvita. Toe kotofa ha ʻaho ʻo pehē, veesi 7. Ko e ʻaho ni pē, ko ʻene folofola ia ʻa Tēvita. Kuo hili ha taimi, kuo futu. ʻIo, kuo ʻosi e taimi ʻenau nofo ko ē he fonua. Lea ʻa Tēvita ia, teʻeki ke nau aʻu nautolu ki he mālōlōʻanga, tā ko e mālōlōʻanga, ko e mālōlōʻanga fakalangi. Toe hili ha taimi ʻa Tēvita, aʻu mai ki Hepelū, toe fakatokanga kitautolu. Hangē ko e lau ʻanenai, ko e ʻaho ni pē, kapau te mou fakaongo ki hono leʻo, ʻoua naʻa fakafefeka homou loto. Kāinga, ʻai muʻa ke tau manavahē ki he ʻOtua, he fakafefeka hotau loto. ʻOua te tau toʻotoʻonoa pē ʻo tau pehē, ʻō, ʻikai, tokolahi pē Uēsiliana, sio, mau tokolahi mautolu ia. Ko e lea mai ia ko ena ia ko e kiʻi kāingalotu, mau ko e kiʻi tokotaha pē, tātā te lau pē. ʻOua. Tokosiʻi pē ʻa e kakai ʻoku nau fou ki he moʻui he ʻoku fāsiʻi e kiʻi hala ia. ʻOua naʻa fakafefeka, ko e ʻaho ni pē, ʻoua naʻa fakafefeka ho loto ʻi he tui ki he fakasōtoma. ʻOua naʻa fakafefeka ho loto ʻo nofo he ngaahi siasi pē ko ha kiʻi lakanga. ʻOua naʻa fakafefeka homou loto, fakakaukau tokua ko e fai pē ʻa e lotu ia, ko e pē ke tau aʻusia e ngaahi lelei ʻi heni pē ia, ke sai e misinale, kau faifekau, langa ha fale lotu, langa ha fale ʻo e siasi. ʻOua naʻa fakafefeka homou loto ʻo mou pehē tokua ʻe moutolu, te mou meʻa moutolu lotu he Sāpate, ka mou toki ō moutolu ʻo kumi hoʻomou fiefia ki he ngaahi fale fakafiefia. Mou sio ki hoʻomou anga ʻo fakamaʻulaloʻi, fakameʻavaleʻi ʻa e huafa ʻo e ʻOtua. Mou fakakaukau tokua kimoutolu ʻoku ʻikai ke maʻu e fiefia ia heʻetau omi ki hotau ʻOtua, kumi ki hotau ʻOtua, ke maʻu hotau ʻOtua. Tokua, talamai tautolu fai ʻetau lotu, ko tautolu faingamālie pē ke tau kākā kitautolu he ngāueʻanga mo e meʻa ko ē, ko e meʻa ʻoku fai felauʻaki hotau fonua, ʻalu hake kau Fale Alea, ʻalu hake kau Fale Alea, mo e kākā pē. Ko e fanongo ki he teuteu e fili ko eni, kāinga, mou fili fakapotopoto. Puleʻanga ko eni ʻo ʻAisake, ke ko e fiefia pē ʻo fanongo kia tautolu. Ka ʻoku ou ongoʻi au ʻoku fuʻu mālohi ʻenau falala ki he ʻotua mate ko eni ʻo ʻAositelēlia mo e ngaahi fonua ko ē, ʻoku nau vilitaki e meʻa ko eni ko e climate change. Ko e hā e meʻa ko ia? Ko e hā e faingataʻa ko ē talu ʻenau tala mei he taʻu ʻe 50 kuo hili tokua ʻe hake vai ʻi Tonga. ʻE hake mai tahi ki Tonga. Ko fē tahi? Ko ena ʻoku kei mahatoka pē ʻa Nana ia mo e ngaahi feituʻu ko ia ʻo pakupaku pē ia he taimi mamaha e tahi. Ko e ngaahi meʻa loi pē ia ʻo ʻomai, tonu ke ʻoua te tau tui ki he ngaahi meʻa ko ia, te tau muimui kovi ki ai. He te tau muimui ki he ngaahi ʻasenita ko ē ʻa e ngaahi fonua koloaʻia, koeʻuhi ko ʻetau falala ki heʻenau koloa mo ʻenau paʻanga. ʻOua. ʻOua, ʻaho ni pē, ʻoua naʻa fakafefeka homou loto. Sio, he naʻe ʻikai ke ʻange ʻe Siosiua ia, ʻa ia ko Sīsū ē, ko e hingoa foki Siosiua, tatau tofu pē mo e hingoa Sīsū, ko Iesua he lea faka-Hepelū, ko Iesūs ia he lea faka-Kalisi, Sīsū ia, Sēsū, lea Katolika. Pehē, kapau naʻe fakamālōlō kinautolu ʻe Siosiua, pehē naʻe ʻikai te ne toe folofola kimui ki he ʻaho kehe. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻo e toe lea ʻa Tēvita he Saame 95, ki he mālōlōʻanga ko ē, ʻa ia ko e fakalangi, mālōlōʻanga faka-Sāpate ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fokotuʻu talu mei he kamataʻanga. He naʻe ʻikai ke maʻu e mālōlō ia, naʻe ʻikai ke fakamālōlōʻi kinautolu ʻe Siosiua ʻenau hū ki he fonua. ʻIkai maʻu e mālōlōʻanga ia heni. Ko e mālōlōʻanga ia tuʻunaki maʻatautolu. ʻIa Kalaisi, ʻoua pē tā ʻoku toe ha mālōlōʻanga faka-Sāpate maʻa e kakai ʻo e ʻOtua. Veesi 9, sio ki he kelesi ʻa e ʻOtua, mo e meesi ʻa e ʻOtua. ʻOku kei tuʻu e mālōlōʻanga faka-Sāpate maʻa kitautolu. He ko ia naʻa ne hū ki hono mālōlōʻanga, ʻa ia ko e ʻOtua ia. Naʻa ne mālōlō ia foki mei heʻene ngaahi ngāue. Hangē tofu pē ko e ʻOtua mei haʻana. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku tau tauhi he Sāpate. Ko e kiʻi niʻihi he ʻaho ni tokua ʻoku nau ʻomai ʻa Loma vahe 14, pehē tokua, ko e ngaahi meʻa, ko e lea foki ko ia, ko e meʻa ʻoku kau ki he kai, mo e ngaahi meʻa kau ki he ʻaho. Nau pehē tokua nautolu ko e meʻa ʻoku tonu ke takitaha tuʻutuʻuni pē hono ʻaho tapu. Ko e fakaʻamu pē ke u lea ki he kakai ko ia. ʻOku ʻikai ke fakamahino mai ia ko e Sāpate naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Paula. Naʻe ko e ʻuhinga pē ngaahi ʻaho kātoanga ʻa haʻa Siu. Naʻe ʻi ai e fuʻu kakai naʻa nau kei mateakiʻi e meʻa ko ia, ʻoku lea ki ai ʻa Kalētia. Tauhi ʻe tautolu e Sāpate, talamai ko ia ʻoku hū ki he mālōlō. Tokotaha ko ē ʻoku ne ʻilo kuo hū ki he mālōlōʻanga fakalangi, ʻoku ne tauhi ʻe ia ʻa e Sāpate ʻo eni. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ke ne fakamanatu maʻu ai pē kiate kitautolu. Ko e Sāpate kotoa pē, ko e fakamanatu ia kiate kitautolu ʻa e mālōlōʻanga faka-Sāpate ko ē naʻe talu hono fokotuʻu he kamataʻanga. Pea ʻoku uki kitautolu ki ai he ʻaho ni, ko e ʻaho ni pē. ʻOua te ke fakafefeka. Kapau te ke fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua Tohi Tapu, ʻoua te ke fakafefeka ho loto. He naʻe ʻikai ke hū e kau tangata ko ē, naʻe ʻikai ke hū e fuʻu tangata ko ē naʻe haʻu. Siosiua pē mo Kēlepi, ko ʻena muimui loto kātoa ki he ʻOtua. Ko hono tolu, tau tokolahi tautolu ke hū ki he mālōlōʻanga faka-Sāpate ʻo e ʻOtua ʻo fakaongo ki heʻene folofola. He ko e hā, ko e fuʻu ivi e folofola. Fanongo kau lau atu veesi 11 ki he 13. Ko ia, ke tau tōtōivi ke hū ki he mālōlōʻanga ko ia. Nani ki he mālōlōʻanga faka-Sāpate ko ia. Naʻa ai ha taha ʻe tō ki he anga talangataʻa ko ia, sio ki he fakatokanga. He ko e folofola ʻa e ʻOtua ko e koto moʻui mo e koto mālohi, pea māsila ange ʻi ha heletā fakatoumata fua pē, ʻo ne ʻasi atu ʻo maioioʻi ʻa e loto mo e laumālie, ʻio, hono ngaahi hokonga mo e uho, pea ʻoku ne vavangaʻi ʻa e ngaahi holi mo e fakakaukau ʻo e loto. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa kuo ngaohi ʻe taʻeʻata pē ki heʻene ʻafio. Ka ʻoku telefua mo tokaimaʻananga ʻa e meʻa kotoa pē ki he fofonga ʻo ia ʻoku tau fakamaau ki ai. Folofola tonu hotau ʻEiki. Ko e taʻe pē ki he ʻOtua. Ko ia ke tau tōtōivi ke hū ki he mālōlōʻanga. Ko ia ʻoku ne kei tuʻu e mālōlōʻanga. Ko ia ʻoku kei fakaongo mai kiate kitautolu e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho ni. Tau tōtōivi ke hū ki he mālōlōʻanga, ke naʻa fai ka tau tō ki he anga talangataʻa ko ē. Sio, ʻa e talangataʻa ko ē kau, ʻa e ko e toafa. Talangataʻa ko ē ngaahi toʻu tangata ki he folofola ʻa e ʻOtua, naʻa nau tō pē ʻi māmani. Tō pē ʻi heni. Naʻe ʻikai ke nau aʻu kinautolu ki he mālōlōʻanga ko ē. Pea talamai leva kiate kitautolu, sio ki heni. Kapau te mou tali e folofola, ko e foʻi fakalotolahi foki ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻi veesi 7. Ko e ʻaho ni pē, kapau te mou fanongo ki hono leʻo, ʻoua naʻa fakafefeka homou loto. He ko e hā? He kapau te mou fakamolū homou loto, ko e folofola ʻa e ʻOtua ko e koto moʻui, koto mālohi. ʻOku māsila ange heletā fakatoumata kotoa pē, ʻoku ne ʻasi atu ʻo maioioʻi ʻa e loto mo e laumālie, ʻio, hono ngaahi hokonga mo e uho. ʻOku ne vavangaʻi ʻa e ngaahi holi mo e fakakaukau ʻo e loto. Pea fanongo ki heni, pea ʻoku ʻikai ha meʻa kuo ngaohi ʻe taʻeʻata pē ki heʻene ʻafio. ʻA ia, ko e folofola ʻa e ʻOtua ko ʻene ʻafio ia. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ko e ʻOtua ia. He ʻoku haʻu e ʻOtua ia mo ʻene folofola mo e fuʻu mālohi ko ia, ʻo ne maioioʻi hotau loto, mo hotau laumālie, ʻo ne vavangaʻi ʻetau ngaahi holi, mo ʻetau ngaahi fakakaukau, he ʻoku ʻata ʻetau meʻa kotoa pē ki he tokaimaʻananga, ki hono fofonga, ʻa ia ko hono fofonga eni ʻoku ʻomi ʻaki e folofola. He ko hono haʻu e ʻOtua, he sio ki he mahuʻinga e folofola. He ko e meʻa ʻoku ou fakalea ai ko ē ki he pehē kakai ko eni ʻoku nau pehē nautolu e ʻaho ni tokua. ʻIkai, ko e folofola ia tokua ʻoku fakapōpula ia. Tokua ko e laumālie ʻoku ne fakatauʻatāina, sio ki he loi ʻa e tēvolo ʻoku hē ai e siasi. Tokua ko e folofola he ʻikai ke fakapōpula e siasi ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e siasi, ko e tamaioʻeiki ia ʻa e ʻOtua. Ko e kaunanga ia ʻa e ʻOtua, tonu ke sio ki hono ʻEiki. Ke pōpula ki hono ʻEiki hangē ko Paula. He ko e, ka te tau fakatauʻatāina tautolu e siasi mei heʻene folofola, ka tau ʻai tautolu tokua e laumālie, ko e meʻa pē ʻoku tau loto ki ai pea tau pehē ko e laumālie ia. Sio ki heʻetau fai kākā he ʻao ʻo e ʻOtua. Tau hanga tautolu ʻo liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ka tau muimui pē tautolu ki he filioʻi mo holi ʻa hotau loto. Tōtōivi ke hū ki he mālōlōʻanga, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku haʻu ia mo e ʻOtua ʻo ʻafio hotau loto, ʻo ne hanga ʻo maioioʻi. Sio, ʻoku ne liliu ʻetau meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOku ʻikai ha meʻa ko e tui pē ki he ʻOtua pea ʻikai ke liliu e moʻui. ʻOku ʻikai ha meʻa ko e tali pē ʻo Sīsū he 1963 pea ʻoku hangahanganoa pē fononga ʻo ʻAositelēlia ʻa Sīsū 1963. Naʻa ke tali fēfē Sīsū? Naʻe haʻu ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui? Naʻe anga fēfē hoʻo ʻilo ʻoku ke tali ʻa Sīsū? Sio, ko e tali ʻa Sīsū ʻoku haʻu e ʻOtua ia ʻo maioioʻi. ʻOku liukava e ʻOtua hotau laumālie, ʻa e ngaahi hokohokonga mo e uho. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻēlia ʻe taha ʻetau moʻui ʻe tuku taʻeliliu ʻe he ʻOtua. ʻEtau fakakaukau ki heʻetau paʻanga, ʻetau fakakaukau ki heʻetau kiʻi ngāueʻanga, ʻetau fakakaukau ki heʻetau ngaahi kaungā fononga, ʻa e anga ʻetau fakakaukau ki he maama ko eni. He ʻoku ʻikai ke tau toe ʻofa kitautolu ki he maama ko eni mo hono koloa. Sai pē ia ke liʻaki ia. He ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e meʻa ko ē, sai ke manukiʻi kitautolu, pea tala he kakai tau masiva kitautolu. Kehe pē ke tau maʻu ʻe tautolu e koloa ʻo ʻitāniti. Tau maʻu e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku haʻu e folofola ko hono ʻuhinga e ʻaho ni pē, he ko e fakafisingaʻi ko ē e folofola ʻa e ʻOtua, ko e fakafisingaʻi ia ʻa e ʻOtua. Sio, ke mamafa e folofola ʻa e ʻOtua ko e Tohi Tapu. Ko e fakafisingaʻi ko ē e folofola ʻa e ʻOtua he Tohi Tapu, ko e fakafisingaʻi ia ʻa e ʻOtua. Ko e fakaʻosi leva. Tau ʻunuʻunu atu mālohi ki he taloni ʻo e kelesi, ʻo kole ha meesi mo ha kelesi ke tokoni ke tau fakaongo ki heʻene folofola. Fanongo kau lau atu veesi 14 ki he 16, veesi fakaʻosi, ongo veesi fakaʻosi. Ko ia, tau maʻu leva taulaʻeiki lahi fungani, ʻa ia ʻoku ne ʻasi atu he ngaahi langi, ʻio, ʻa Sīsū, Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke tau puke maʻu ʻa ʻetau lotu. He talaʻehai ʻoku tau maʻu hotau laʻi ʻeiki lahi, ʻoku taʻemalavea hotau ngaahi vaivaiʻanga, kae kehe ʻoku tau maʻu ha tokotaha kuo ʻosi ʻahiʻahiʻi e meʻa kotoa pē hangē ko kitautolu, kae ʻikai haʻane angahala. Ko ia ke tau ʻunuʻunu atu mālohi ai ki he taloni ʻo kelesi, ke tau maʻu meesi, mo tau taʻimālie ha kelesi ke tokoni mai. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio, ʻa ia ko hono mahuʻinga ē. Tau ʻunuʻunu atu mālohi ki he taloni ʻo kelesi. ʻA ia ʻoku uki leva kitautolu. Ko e kakai ʻoku nau tali e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku nau maʻu ʻa e ʻOtua, ʻoku uki kinautolu ia ke nau ʻunuʻunu atu ki he taloni ʻo e ʻOtua, ʻo kole he ʻaho kotoa pē ha kelesi mo ha meesi ke pukepuke kinautolu, ke nau muimui ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻo te nau ilifia ki he palesiteni mo e siasi mo hai fua ʻoku nau lea, ʻo te nau manavahē ki ha tangata. Sio, mahuʻinga e meʻa ko ia. ʻOku tau fiemaʻu ʻe tautolu e kelesi mo ha meesi. Pea ko e meʻa ʻoku tau fiefia ko hotau taulaʻi ʻeiki lahi ʻa Kalaisi. ʻOku taʻemalavea hotau ngaahi vaivaiʻanga, ne ʻosi ʻahiʻahiʻi ia. He meʻa kotoa pē ʻoku ʻahiʻahiʻi ia kitautolu, ke tau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Kae ʻikai haʻane angahala, pea ʻoku lava ia ke ne ʻomi meesi mo ʻomi kelesi, ke tokoni kitautolu heʻetau vaivai, ke tau puke maʻu ʻetau lotu, ke tau puke maʻu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kāinga, ʻoku ʻikai faingofua ʻa e puke maʻu ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻa eni ʻoku tau taukaveʻi ʻi he lotu Tohi Tapu. Tau fiemaʻu ʻe tautolu e kelesi mo e meesi ko ē ʻa hotau taulaʻi ʻeiki lahi ke tau lava puke maʻu ke aʻu ki he ngataʻanga. ʻEiki, ʻoku mau kole kiate koe, tokoni mai ke mau puke maʻu ʻemau ʻamanaki lelei, puke maʻu e folofola. ʻAho ni pē, mau kole kinautolu ʻoku fanongo mai ki he polokalama ko eni, ko e ʻaho ni pē, fakamolū honau loto, ʻEiki. Ke nau tali e folofola ko eni, ko e fuʻu ivi mo e mālohi e folofola ʻoku ke hāʻele atu mo ia, ʻo ke maioioʻi ʻo aʻu ki he hokotanga hui, ke liukava ʻa e kupu kotoa pē mo e ʻēlia kotoa pē ʻo ʻemau moʻui, ʻEiki. Ke pehē mo hoʻo tāpuaki ʻa Tonga, ʻa homau Tuʻi, Tama ko Tupou Ono, mo e Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, ʻa e Palēmia mo e Kapineti mo homau kakai, ʻEiki. Muimui e tāpuaki ko eni, ʻa e fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻAfiona he Tohi Tapu, ke mau fakavaivai ki ai. Koeʻuhi ka mau hū ki he mālōlōʻanga ʻo e ʻAfiona, ʻoku ke talaʻofa mai kiate kimautolu, ʻia Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi kia Katalina Tohi pea mo e fale ni he fakafaingamālie e polokalama ni. Fakamanatu ai pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pe ko e efiafi. Tānaki mai e kiʻi fānau pe ko e kiʻi makapuna, ʻe koe fineʻeiki, tangataʻeiki, lau e Tohi Tapu pea fai haʻamou lotu fakafāmili ʻaho kotoa pē. Pea ke lau ʻa e vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, koeʻuhi ke ʻosi e Tohi Tapu ʻi hoʻo lau he taʻu kotoa pē, ke ke maheni mo e ʻOtua ko eni, ʻa eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻoku hāʻele mai he Tohi Tapu. Talamonū atu ki he ngaahi feinga ngāue kotoa pē, uike ko eni kuo tau kamata. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa.